La Llorona es un espectro del folclore hispanoamericano originario del mundo prehispánico que, según la tradición oral, es el alma en pena de una mujer que ahogó a sus hijos, que luego, arrepentida y maldecida, los busca por las noches por ríos, pueblos y ciudades, asustando con su sobrecogedor llanto a quienes la ven u oyen en la noche. Su leyenda posee gran diversidad de versiones, con generalidades y particularismos propios de muchas regiones geográficas. A pesar de ello, su relato mágico y sobrenatural, emergido de múltiples orígenes, es constante y reconocible, con añadidos, texturizaciones e hibridaciones de muy diversos manejos. La leyenda de La Llorona es antigua, y tiene orígenes prehispánicos mexicas y mayas, en la forma de diversos personajes con características similares, presentes en las cosmogonías y creencias ancestrales de los pueblos autóctonos de América, transmitidos de forma oral de generación en generación, hallándose relatos comunes pero con diversas imágenes, emblemas y símbolos, lo que le da a la leyenda una rica diversidad cultural. Durante la época colonial, las generalidades de la leyenda tomaron forma, y a través del tiempo, la leyenda de La Llorona se ha convertido en parte del imaginario colectivo de Hispanoamérica, trascendiendo fronteras y volviéndose parte de la identidad cultural, el folclore y la imaginería popular de muchos países. En la actualidad, la leyenda continúa siendo muy popular desde su origen en México hasta Argentina, así como en los estados del sur de los Estados Unidos con mayor población de habla hispana, como Arizona, Texas y Nuevo México. En el caso particular de México, el personaje de La Llorona es signo de identidad nacional y patrimonio cultural intangible de la Ciudad de México. La leyenda de La Llorona comenzó a documentarse hacia 1550, cuando Fray Bernardino de Sahagún recogió la leyenda de Chocaccíhuatl en su obra monumental Historia General de las Cosas de Nueva España, 1540 a 1585, e identificó a este personaje con la diosa Cihuacóatl. Según el Códice Oven, Cihuacóatl fue una de las dos deidades que acompañaron a los mexicas durante su peregrinación en busca de Aztlán. De acuerdo a la concepción dual de las divinidades mesoamericanas, Cihuacóatl es a la vez la diosa dadora de la vida y de la muerte, capaz de crear y de destruir a sus hijos. Es a la vez una madre nutricia y destructora. Según la leyenda, antes de la llegada de los conquistadores españoles a México, se dieron una serie de presagios que auguraban la caída del imperio mexica a manos de hombres procedentes del oriente. Uno de estos presagios fue la aparición de la diosa Cihuacóatl en la forma de una mujer vestida con un vaporoso vestido blanco, nota aún y sueltos los negros y largos cabellos, se materializaba sobre las aguas del lago de Texcoco y vagando entre los lagos y los templos de la náhuac, lloraba y se lamentaba gritando: «¡Ay, mis hijos! ¿Dónde los llevaré para que escapen de tan funesto destino?», aterrorizando a los habitantes de Tenochtitlán. 15 días después de la conquista de México, durante la época colonial, los pobladores reportaban la aparición del fantasma errante de una mujer vestida de blanco que recorría las calles de la Ciudad de México lanzando tristes alaridos, pasando por la Plaza Mayor, antigua sede del destruido templo de Huitzilopochtli, el mayor dios azteca e hijo de Cihuacóatl, donde miraba hacia el oriente, y luego siguiendo hasta el lago de Texcoco, donde se desvanecía entre las sombras. Fray Bernardino atribuye la leyenda como originaria del pueblo mexica, actualmente en la región de México. Mitos mesoamericanos. En México, donde tiene origen en Xochimilco y la selva lacandona, varios investigadores estiman que La Llorona, como personaje de mitología y de leyendas, tiene su origen en algunos seres o deidades prehispánicas como Ahuicanime, entre los purépechas, Sonaxi-Quecuya, entre los zapotecos, la Cihuacóatl, entre los nahuas, y las Tabay, entre los mayas lacandones. Siempre se la identifica con el inframundo, el hambre, la muerte, el pecado y la lujuria. En el caso de Xtabay, o Xtabal, esta diosa lacandona se identifica como un espíritu malo con la forma de una hermosa mujer cuya espalda tiene forma de árbol hueco. Al inducir a los hombres a abrazarla, los vuelve locos y los mata. La diosa zapoteca Sonaxi-Quecuya, en tanto, es una deidad de la muerte, del inframundo y de la lujuria que aparece en algunas representaciones con los brazos descarnados. Atractiva a primera vista, se aparece a los hombres, los enamora y los seduce para después transformarse en esqueleto y llevarse el espíritu de sus víctimas al inframundo. Ahuicanime era considerada entre los purépechas como la diosa del hambre, su nombre se puede traducir como la sedienta o la necesitada. También era la diosa de las mujeres que morían al dar a luz en su primer parto, las cuales, según la creencia, se volvían guerreras, Mucihuaquetzaque, lo que las convertía en divinidades y, por ende, en objetos de adoración y ofrenda. Esta abundancia de diosas conectadas con cultos fálicos y de la vida sexual fue inicio no solo de La Llorona, sino también de otros fantasmas femeninos que castigan a los hombres,
como la Sihuanaba, la Cegua o la Sucia. En el caso particular de México, la leyenda prehispánica de La Llorona surge de una multitud de narraciones orales híbridas. A La Llorona se le ha relacionado con la diosa prehispánica Tempecutli, que purgaba una pena por haber ahogado sus hijos en un río. Esta diosa, que era muy bella, tenía la capacidad de cambiar su rostro por el de un animal si era mirada a los ojos, como los nahuales. Otro personaje con el que se le ha relacionado era la diosa del inframundo Mictlancíhuatl, que seducía y perdía a los hombres. También se ha propuesto que La Llorona es una hibridación de 3 diosas mexicas: Cihuacóatl, la diosa madre y mujer serpiente; Teoyaominqui, la vigilante de los muertos; y Quilaztli, diosa de los partos y los gemelos. Para los mexicas, este trío de diosas vagaba en la figura de una mujer vestida de blanco que lloraba por sus hijos extraviados, y escucharla era un mal presagio. Uno de los antecedentes prehispánicos más conocidos de la leyenda de La Llorona es el que la identifica con la diosa mexica Cihuacóatl. Esta diosa posee diferentes atributos: diosa de la tierra, Coatlicue, de la fertilidad y de los partos; Quilaztli, mujer guerrera; Yaocíhuatl, y madre, Tenantzin, tanto de los mexicanos como de sus mismos dioses; era la madre de Huitzilopochtli, el mayor dios mexicano. Cihuacóatl era también la patrona de las Cihuateteo, espíritus de mujeres muertas en parto que de noche vocean y braman en el aire, que bajan a la tierra en ciertos días dedicados a ellas en el calendario, con el fin de espantar en las encrucijadas de los caminos y que son fatales para los niños. 9-10 A una de estas Cihuateteo se le podía escuchar en las noches, lanzando grandes lamentos por la muerte de su hijo y la pérdida de su propia vida. La llamaban Chocacíhuatl, del náhuatl choca, llorar, y Cíhuatl, mujer; era la primera de todas las madres que murió al dar a luz. Allí flotaban en el aire las calaveras descarnadas y separadas de sus cuerpos, Chocacíhuatl y su hijo, cazando a cualquier viajero que hubiese sido atrapado por la oscuridad de la noche. Si algún mortal veía estas cosas, era un presagio seguro de infortunio o incluso muerte. Era esta entidad una de las más temidas del mundo náhuatl desde antes de la llegada de los españoles.